Tuzing caan ah kan zapi te i ruahṭi ding, thazaang lakṭi ding kaa thimmi Baibal Cathiang ka hun rel ta hmasat lai. Isaiah dal kua caang ruknak. Kan ca ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Hi thawngṭha hi a thar in kan zapi te caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A thlummi Sui December lawmhnak le daihnak kan dihlak cungah um hram ko seh. Sui December kan hun phan i Sui December a thlummi December lawmhnak nan cung um ko seh tiah kan i ti hna i kan ka kawipa pakhat nih tukum hi cu a thlummi December si loin kei ka ca hoi hna hin cun a khami December ti awk a si hnga tiah a ti. E kan sining kan tonmi kan hun ruah setmat a si a si ahcun kan ca hin a khang mi zong a lo ngai taktak ko. Zan zongah duhdim tein kan i hngilh me a rem kho lo i cun chun zongah zalong tein kan tlongleng kho lo i saduh thah chunmang zong kan ngei kho lo. Saduh cu kan that ko natein kan saduh thahmi pawl hi an tling kho ngaingai hnga maw ti zong ahohmanh nih kan chim kho lo. I hi caan karlak ah hin thi ṭian in aa ṭianmi zong tampi kan um i kan tonmi thil phunphun ruangah nun ṭian zong in aa ṭianmi chungkhar hawikom dawt tampi zong kan um hna. Kan khuachung lam na hin zalong tein kan tlong kan leng kan vak ngam hna lo i kan nunnak hi sullam ngei lo bantukin a si i I cu ti kan si bu in cun kum thong ni le kum 20 le kum khat kum dongh thla December thla hin kan phan i kum dang tawn ah December thla cu a sunglawimi thla kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah thla kan ca a thlummi thla a si tiah kan ti tawn i cu thla kan phak tikah hin kan ca a khami Thil vialte zong hi December thla nih hin thlumter ṭhan sehlaw, thawngṭha kan phorh sehlaw, cuticun lawmhnak he kan ni caan hi kum liam hna u si ti hi ka thlacamnak le cun ka saduhthah ngaingaimi zong a si ti kha hmasat bik te ah vun langhter ka duhmi a si. Nihin kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhṭhan hmelchunh December zarhkhatnak zarhpi zing ah thawngṭha chimnak caanṭha ka hmuh caah hin lunglawmhnak tampi ka ngei. Nihin hi White Gift Sunday a thiangmi laksawng hmelchunhnak zarhpi a si fawn. I hi kong hi a tawinak in vun langhter duhmi cu White Gift timi cu a thiangmi laksawng ti kha a si i Kan Pathian nih a lak tein fapa ngeihchun a kan peknak ruahchannak ngei loin ngeihchun te peknak hmelchunhnak zong kha a si i cun hihi Taluk phung ah an ngeihmi cu laksawng an i pek tikah a rangmi tein an tuam dih an pek tawn. Cucu zeidah aa thawknak si ti si ahcun laksawng kha langhngan in an pek tikah khan zeitin in talai langhsarnak le cun a cheukhat a pemi a fami te a pemi a nganmi mansung a pemi tiin khan langhsarnak zongah khan a cang. Cucaah cun laksawng hi a rangmi tein tuam langhter loin i pek hi a ṭha ti kha Kublai Khan timi an siangpahrang chan in khan an thokmi nunphung te a si an ti. Cu bantuk nunphung chung in cun hi a. a thiangmi laksawng White Gift Sunday timi laksawng zong hi aa thawkmi si tiah an ti i laksawng i pek tikah a rangmi tein a zapi te langlo tein thuami laksawng pek kha si i cu nih cun a chung i laksawng pekmi a hmet a ngan kha langhsarnak bantuk zongah langhter lo tein laksawng kan pekmi cio hi aa khat tein pulpit ah kan chuahpi ah siseh mi hmai kan chuahpi kan chiah siseh aa khat tein a rang in i thuam dih sehlaw a chung laksawng langhter lo tein siseh ti duhnak he cucu White Gift Sunday hi aa thawkmi le tuahmi zong a si ti kha a kong kan relnak ah kan hmuh khawhmi a si. I Christmas thla kan phan i Christmas December thla zarhkhatnak si. Christmas thawngṭha zong hi a phuangmi a chimmi an um tuk theng rih lai lo tiah ka ruah. Kan Khrihfabu ahcun atu hi a hmasat bik bualkautu khan zong ka si rua tiah ka ruah i cucu kaa lunghmuih ngaingai. I Christmas thawngṭha chimphuan ding tampi a um ka lungchung zongah tampi a chuakmi a um i cu vialte lakah cun tuzing caan ah hin Isaiah dal kua caang ruknak i Isaiah nih a phuanmi Christmas thla kan chim kan aupimi thawngṭha te hi tuzingka caan ah hin a lei tein vun thliar khun u selaw cucu kan zapi tein ruat ṭi in thazaang la ṭi hna u si tiah sawm kan duh hna. Isaiah cauk kan rel tikah Isaiah a kong le a cauk sining te hi a tawi tein ka hun chim ta lai. Isaiah cu Amos fapa a si i BC 743 in 700 karlak asiloah 740 in 698 hi hrawng te ah hin profet a simi a rak si i siangpahrang chan chan li Uzziah, Azariah ti zong in timi siangpahrang Jotham, Ahaz le Hezekiah siangpahrang chan li hna lio ah hin profet a simi a rak si. Amah kong hi tampi ṭialmi a um lo caah hin amah kong hi tampi kan hngalh khawhmi a um lo. Sihmanhsehlaw amah kong a langhnak hnih chunte ah kan rel khawhmi cu amah hi miphun sang siangpahrang thisa le cun fimthiamnak lei zongah a sangmi fimthiamnak zong a ngeimi a si lai tiah ruahmi pa a si. Cun siangpahrang ruahnak cheutu asiloah siangpahrang inn he naihniam te i a um i siangpahrang rianṭuannak zong kha ruahnak a cheu i cun siangpahrang rianṭuannak pawl zong kha dengteo te i a chimtu a phuangtu profet ngan pakhat a si ti kha a kong kan rel tikah hin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah Isaiah cu profet pawl vialte lakah hin a biapi ngaingaimi profet pakhat a si ve ti kha a kong kan relnak ah hin fiang tein kan hmuh khawh. Profet pawl hna an kong kan zoh tikah hin profet hna cu hmailei kong a chim hmailei kong a hmu chungtu Phosias tiah an ti hna. Cun hmailei kong a chim phuangtu foretellers an ti hna. Cun dengteo tein le fianghlang tein a chim ngamtu foretellers ti zong in an ti hna. I cu profet hna an rian biapi bik hmailei kong a hmu chungtu, hmailei kong a chim phuangtu, hmailei kong a hmu chungtu, dengteo tein chim ding, phuan ding a herhmi a chim ngamtu an sinak vialte hi profet Isaiah nih hin a kemh dih an ti. Profet Isaiah cauk kan rel tikah biaknak kong ah siseh, cun uknak i hruainak kong ah siseh, a dik lomi, a hmaan lomi, ningcang lo a simi pawl kha dengteo tein le fianghlang ngai in a chimmi, a phuanmi tampi kan hmuh khawh. Cun an cu sualnak palhnak chungin an i ngaihchih ding a herhnak kong te hna zong kha a chim i an i ngaihchih lo a si a si ahcun Pathian dantatnak an cung a tlunnak a cun a tlun lainak kong zong kha a chimh hna. Cun Israel le Judah mi lawng hmanh kha si loin miphun vialte hna cung i biaceihnak kong hna zong kha Isaiah nih a phuannak zong kan hmuh khawh. Cun hmailei a ra dingmi siangpahrang kong, cun Pathian pennak le Israel thar, cun van thar le vawlei thar a hmuhnak vision a hmuh chungmi kong hna kha a phuan. Cucaah cun profet Isaiah hi profet sinak ah hin tlam a tling ngaimi sining vialte a kemh khotu profet zong a si tiah an ti. Isaiah cauk kan rel tikah hin Khuaruahhar ngai a simi cu Isaiah cauk ukkhat nih hin Baibal ca vialte hi a fun dih, a ṭemchih dih ti tluk in Isaiah cauk hi biapimi a si ee an ti. A ruang cu kan Baibal cauk hi uk 60 le uk ruk a si i Isaiah cauk zong hi dal 60 le dal ruk a si ee an ti. Cun Isaiah cauk hi ṭhen hnih ah an ṭhen. First Isaiah, Second Isaiah tiin ṭhen hnih ah an ṭhen. Hi ṭhen hnih an ṭhenmi hi Biakam Thar le Biakam Hlun bantuk a si ee an ti. A cheu cauk hna ahcun ṭhen thum zongah a ṭhenmi an um i First Isaiah, Second Isaiah, Third Isaiah ti tiangin a ṭhenmi zong an um. Sinain a tlangpi in cun Isaiah cauk hi ṭhen hnih ah aa ṭhen i Biakam Hlun le Biakam Thar bantukin a um an ti. Cun kan Baibal cauk kan rel tikah hin minung kan sualnak in aa thawk i cu kan sualnak chungin profet hna biaphuan le cun Pathian biaceihnak kong a ratnak kong hna le cun khamtu Messiah kong hna a hun i phuannak hna kha kan hmuh khawh i cun kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak in cun a donghnak ah Revelation kan timi biathlam in kan Bible cauk hi a dong. I cu bantuk muisam te cu Isaiah cauk zong hi a ngei e an ti. Isaiah cauk a hramthok kan rel tikah minung kan sual ning kan ṭhat lonak pawl hna kha tampi a hun chim hmasat. Cu din cun profet biaphuan le biaceihnak kong pawl a chim i cu din cun a ra lai dingmi siangpahrang kong a chim i cun cu siangpahrang cu zei bantuk dah a si lai timi Jesuh Khrih muithlam kong kha a chim a phuan i a donghnak lai bik ah khan biathlam phun in revelation vision a hmuhmi hna khan vanthar vawlei thar kong hna khan Isaiah hi cauk hi a dong ve. Cucaah cun kan Bible cauk uk khat chung zapi sining he hi Isaiah uk khat a sining hi aa lo ngaingai ti kha kan hmuh khawhmi a si. I cucaah cun Isaiah cauk hi biapi ngaingaimi cauk zong a si ti kha vun chim vun langhter ka duhmi a si. I Biakam Thar cauk i aa futnak, a diarnak ti zong in a ṭialmi an um. Biakam Thar nih aa cherhchan ngaingaimi cauk ukkhat zong a si ti kha Isaiah cauk kan rel tikah kan hmuh khawhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih Luka thawngṭha dal li chungah khan Isaiah cazual kha a kau i a rel. Cucu Nazareth Nazareth Manifesto, Nazareth Declaration ti zong in an ti i Nazareth phuannak, Nazareth aunak ti zong in khan kan hngalhmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih aa cherhchanmi kha a si. Isaiah cauk hi scholar cheukhat nih cun hihi kan Bawipa Jesuh Khrih kong theng a chimmi a si lo. Anmah chan lio i an tonmi thil cungin an i ruahchanmi kong kha a chimmi a si ko tiah a timi zong an um nain ṭha tein Isaiah cauk hi kan rel tikah kan Bawipa Jesuh Khrih kong a chimmi hrimhrim a si ko ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih a sining kan hun zoh tikah le a nunnak te hna kan hun rel tikah hin fiang tein a lang. Cucaah cun mi tam deuh Baibal thiamsang tam deuh nih hin hihi kan Bawipa Jesuh Khrih kong a phuan chungmi hrimhrim a si ko ti kha tam deuh nih an cohlanmi a si ti zong kan hmuh khawhmi a si. I cu vialte cu Isaiah cauk le amah Isaiah a kong cu siseh law tuzing i kan i ruahṭi dingmi Isaiah dal kua caang ruknak te hi vun zohṭi hna hmanh usih. A hmasa bik ah Isaiah cauk kan hun rel tikah Judah mi hna, Israel mi hna biaknak lei le uknak lei i an sual ning, an ṭhat lo ning hna kong kha dal khatnak in fakpi in a chimnak hna kha kan hmuh. I nan raithawinak hna kha ka cohlang hna lai lo, nan thlacamnak hna kha kaan theihpiak hna lai lo, nan kut ah thisen aa neh, ṭhatlonak in nan khat, porhlawtnak in nan khat. I ziknawhnak hna nan ei, cun sifak santlai lo le ngakṭah le nuhmei hna kha nan nam neh hna i nan serhsat hna ti bantuk hna kha tampi Isaiah nih a phuan hmasat, a chim hmasat. Hi vialte hi a hmasa bik ah kan chan, kan khua, kan ram, kan sining he hin vun ruat chih u selaw kan sining kan nunnak chungah hin Isaiah nih sik a kan duhmi, chimphuan a kan duhmi, uknak lei ah, biaknak lei ah Isaiah nih a kan cawnpiak duhmi tampi a um ko ti kha hmasat bik ah vun ruat ta hna u sih. Cun a pahnihnak ah Isaiah nih Pathian dantatnak kong pawl kha a chim i cu Pathian dantatnak biaceihnak kong pawl a chim i cu a chimmi chungah biapi ngaingaimi cu ramdang mi hna nih an in cil an in nan hna lai, sal ah an in tlaih hna lai ti bantuk hna zong kha a um. Cun cu lio chan Isaiah chan a hun si tikah Assyria ti bantuk, Babylon ti bantuk, an pawng Egypt ti bantuk kha an hun ṭhawng, an hun lian ngan ciammam i Israel le Judah mi cu ram hnih ah ni cheu lawng si lo in an thazaang a der ngaingai lio caan a si. An pawngkam ram hna nih an tlerhkhonh hna, an duh paoh in an duh caan ah an luhchuah hnawh hna i an duh paoh in an cil hna le cun serhset le zomhtaih ngaingai an hun ton lio caan kha a si ti kha an kong sining kan rel tikah kan hmuh khawh. Amah Isaiah chan lio hrimhrim ah chaklei pennak Israel hna cu BC 722 ah Assyria nih a uk a tuk i a tei i Assyria kut tangah khan a um. Cun Judah pennak zong cu cu Assyria tlerhkhonhnak siseh, Babylon nih tlerhkhonhnak siseh, tanglei in Egypt nih tlerhkhonhnak siseh, a phunphun an ton lio caan kha a si i miphun dang nih an rial dip hna lio caan kha a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Inin kan sining, kan caan sining hna he hin ka hei ruat chun ngaingai. Nihin ni ah miphun dang nih a kan rial dip ning, zalonnak kan ngeih lo ning, cun ṭihphannak he kan khat i cun ngaihchia lungkuai in kan umnak te hna vialte le an sining hi aa khat ngaingai ko lo maw ti khi ka thinlung chungah a chuak ngaingaimi an si. I asinain cu bantuk pawl in cun a dong lo a dih lo. Isaiah cauk cu Isaiah nih a chimmi cu Pathian khamhnak a ratnak ding kong Pathian khamhnak kong kha Isaiah nih hin biapi ngaingai in a chim duh deuhmi kha a si ti kha kan hmuh ṭhan. I amah Isaiah timi sullam hrimhrim zong hi khamh silole tlanh timi to save timi sullam a ngeimi a si tiah an ti. Cucaah Isaiah nih cu bantuk sualnak chung i umnak kong lawng, biaceihnak kong lawng, cun an ngaihchiatnak, an lungkuainak le ṭihphannak chung i an umnak chung lawng i chiahtak kha si loin cu bantuk chung in cun ruahchannak a um. Pathian khamhnak a ra lai. Khamhnak kan hmu lai, kan co lai timi kong zong kha Isaiah nih a hun chim ṭhan ti kha kan philh lo dingah, kan ruah dingah tuzing caan ah hin vun langhter ka duhmi si. Cucu aa thawknak cu nihin kan relmi Isaiah dal kua caang ruknak kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si, amah cu kan uktu bawi a si lai. Cucu in cun aa thawk i a ra lai dingmi siangpahrang kong le a pennak kong pawl vialte kha Isaiah nih a dotdot in a hun chim ṭhan i vanthar vawlei thar kong hna he khan Isaiah nih khan a biaphuan pawl kha a pe i a donghter. Cucaah cun tuzing caan ah hin Christmas thla kan hun phak tikah hin kan sualnak kan ṭhatlonak vialte kha i ruat ṭhan in i thei ṭhan hna u sih. Cu chungin Pathian biaceihnak zong cu ruat hna u sih law cun kan ngaihchiatnak kan lungkuainak le kan ṭihphannak vialte chung zongin a thar tein ruahchannak Pathian nih a kan pekmi kong khamhnak kong a ra lai dingmi siangpahrang pek kan sinak kong hin tuzing caan ah thazaang la hna usih tiah kan sawm hna. Cucaah cun hi Baibal ca te Isaiah dal kua caang ruknak hi kan caah a biapi ngaingaimi a si. Cucaah cun ngakchia hna zong nih kum dang tawn ahcun Hakha culin kan caah ngakchia pakhat a chuak fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu a ṭhawngmi Pathian zungzal hmunmi pa daihnak bawi, khuaruahhar fimchimtu a si lai ti kha Hakha culin he tiah kan rak aupi lengmangmi thawngṭha kha a si. Christmas zan kan vah tikah sangkip cio te innkip kan phak kan phak tikah hi Bible cacang te kan aupi tawnmi kha a si. Hi nih hin kan nunnak ah a thar in rian ṭuan selaw ruahchannak thar, ṭhawnnak thar, thazaang thar kan pe selaw ti kha tuzing caan te ah hin sawm kan duhmi hna a si. Hi Bible cacang te hi kan zoh tikah cang khat te a si ko nain a biapi ngaingaimi thil tampi aa funnak Bible cacang zong a si ti kha kan hmuh khawh. Isaiah cauk vialte a funtomtu Bible caang bantuk a si. Cun kan Bible ca zapi te zong hi a funtom i hi Bible caang te nih a phuan ti tluk in ruah khawhmi Bible ca a si. A biapi ngaingaimi a si ti zong kan hmuh khawh. A ruang cu caang khat chung te ah hin Pathian sining zong kha tlamtling tein a phuan i cun uknak pennak kong le khamhnak tlenhnak kan hmuhnak ding kong vialte zong kha a chim a phuan i zungzal nunnak zungzal pennak kong vialte zong kha hi caang khat te nih hin a chim a phuan ti kha kan hmuh khawh. A pakhatnak bik ah a kan chimhmi cu kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si tiah a ti. Hi nih a langhtermi cu Christmas caan kan phak tikah hin Christmas caan cu peknak caan a si. Christmas is a time of giving. Christmas caan cu peknak caan a si ti kha hi nih hin a kan a langhter, hi nih hin a kan cawnpiakmi a si. Cu peknak cu Pathian hrimhrim in Pathian hrimhrim nih a thokmi peknak a si ti kha Isaiah nih a kan cawnpiak, a phuan. Johan thawngṭha dal thum caang 16nak kan rel tikah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngaihchunte kha a pek tiah a ti. Cu peknak cu kan Pathian nih a thokmi, a kan pekmi, kan Pathian in aa thokmi peknak a si. A thiangmi laksawng a lak in a kan pekmi, ngaihchunte a kan pekmi in aa thokmi a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. I cu peknak cu Pathian nih a pek lawng si loin Amah Jesuh Khrih Fapa hrimhrim zong nih amah tein aa pe. Khamhnak, tlennak, zungzal nunnak kan hmuh khawhnak ding caah amah tein aa pe ti kha Baibal ca kan rel tikah fiang tein kan hmuh khawh. Korin cakuat pakhatnak dal riat caang ruknak chungah hin kan hmuh khawhmi cu amah thawng cun zeizong vialte hi ser an si. Amah thawng cun kannih zong hi kan nung tiah a ti. Kalbat nih a chim bal an timi cu zeizong vialte ser hlan ah hin sernak vialte caah ṭuanvo lak ding ah le sernak vialte khamhnak tlenhnak kan hmuh nak hnga ding caah hin fapa nih hin a rak i pe chung cang tiah a ti an ti. Cucu white gift hmelchunhnak zong a si ti kha kan hmuh khawh. A thiangmi laksawng pekchanhnak a si ti zong kha kan hmuh khawh. Cucaah cun nihin ni caan zongah hin Christmas caan thla kan phak tikah kanmah lei in hmuh ding kan i ruahmi le miak ding kan i ruahmi maw a tam deuh, pek ding in kan i timhtuahmi dah a tam deuh ti hi fak piin ruat ṭhan hna u si tiah tuzingka caan hin sawm kan duh hna. Atu lio caan thengtheng te hi pek nun kan ngeih a herh ngaingai lio kan pek caan ah kan nun hi kan samh i kan hman a herh ngaingai lio caan a si. Cucaah cun peknak in Christmas hi hmang ve hna u si tiah sawm kan duh hna. A pahnihnak ah amah cu kan uktu bawi a si lai. Siangpahrang hmelchunhnak a phuanmi a si. Uknak, pennak vialte, nawlngeihnak vialte hi amah nih a ngeih lai, amah ta a si lai ti hi nih hin a langhtermi a si. Amah cu hi vawlei uktu bawi, nawlngeitu lawng hmanh si loin van siangpahrang a sinak zong kha hi Isaiah nih a phuannak nih hin a langhter chih. Jesuh Khrih a chuah lio ah nichuahlei mifim pathum hna nih laksawng an pek i cu laksawng chungah cun sui aa tel ti kha kan hmuh. Sui cu siangpahrang hna nih an thuam thil le an hmanmi thilri hna ah an hman i siangpahrang hmelchunhnak zong a si ti kha kan hmuh khawh. Cucaah cun hi a chuakmi a chuakmi naute hi hi a chuakmi Jesuh Khrih hi siangpahrang vawlei uknak nawl lawng a ngeimi hmanh si loin van siangpahrang a si zungzal a hmunmi siangpahrang sinak kha sui nih hin a langhtermi a si. Isaiah cauk nih cu uktu pentu a sinak hmelchunhnak a langhter tikah hin a pennak cu a kau chinchin lai a ti i cu a pennak cu dawtnak le dinnak in a derh lai ti si. Dawtnak le dinnak in a pennak cu a uk lai ti kha a phuanmi kan hmuh khawh. I Napoleon Biaroling an chim tawnmi cu Napoleon nih kei nih cun hriam le nam in pennak kha derh ka timh i ser ka timh i sinain ka sung ka sung cikcek i ka pennak zong cu a dong zau ko ee a ti. Sinatein Jesuh Khrih nih cun dawtnak in a pennak cu a derh i cucu a kau chin lengmang lai, a dong kho ti lai lo ee tiah Napoleon nih a nunnak a dongh lei ah khan a chim tiah a biaroling an chim tawn. I cu a pennak cu hriam le nam le thazaang vawlei thazaang ṭhawnnak thil ti khawhnak hna in a derhmi si loin dawtnak le dinnak in a derhmi pennak a si. Cu pennak cu a kau chinchin lai, a hmun zungzal lai ti kha Isaiah zong nih a phuanmi a si. Cucaah cun nihin ni ah vawlei ṭhawnnak, hriam le nam le thil ti khawhnak i derhmi hna hi cu caan sau a nguh lai lo i a rawk lai ti kha hi nih hin a chim a phuanmi si i cu bantuk hriam le nam le vawlei thazaang thil ti khawhnak hna i derhmi cu Satan pennak, Satan uknak, Satan hruainak an si ti zong kha a langhtermi a si. Pathian pennak, Pathian uknak kan timi cu dawtnak cun dinnak in i uk, i hruainak, i pennak kha a si ko. Cucaah zei bantuk pennak, zei bantuk sining chungah dah kan um ti kha kan i ruah ding zongah tuzing caan ah hin chimchih ka duhmi a si. Hriam le nam le thazaang ṭhawnnak le thil ti khawhnak, porhlawtnak i kan i uk, kan i hruai a si ahcun cucu Satan I atu lio caan thengmang te ah hin kan herh ngaingaimi thawngṭha a si. I keimah ka nunnak hrimhrim zongah hi thawngṭha nih hin thazaang a ka pek ngaingaimi a si. Tu lio caan ah hin sa le ral lakah kan um i khatlei ah zawtnak le rai nih a kan phak i khatlei ah ralhrang uknak nih hna a kan hnawh i a phunphun in lungrethei ngaingai thinphang ngaingai in kan nun caan kan hman lio a si. Zeitindah kan ṭhut kan dir lai i zeitindah kar kan hlan lai i hmailei ah zeidah kan ton lai, zeitindah kan um lai ti zong hi ahohmanh ṭha tein kan ruah khawh lo lio caan a si. Hi lio caan ah hin ruahnak petu, ruahnak cheutu, thazaang petu, fimchimtu hi kan herh ngaingai. Pumpak kan nunnak lawng hmanh si loin Khrihfabu huap in, chungkhar huap in, miphun huap in fimchimtu kan herh ngaingai lio caan a si. Kan caah a chuakmi kan Pathian cu khuaruahhar fimchimtu a si ti kha hi nih hin a kan cawnpiak. Wonderful Counselor Kawl in cun an aw puai taipin phet a ti. Fimchimtu a ti tikah hin cuticun ṭhu, cuticun dir, cuticun kal, cuticun um ti order a kan petu, a kan chimtu khi a chim duhmi a si lem lo. Naihniam tein nun a kan hrawmpi i kan thilrit a kan chawng thiam khotu le ruahnak a kan cheu i thazaang a kan pe i kan nunnak a kan hruaitu, a kan tungmertu sinak tu khi khuaruahhar fimchimtu nih a langhtermi a si deuh ti kha a Baibal hram kan rel tik zongah kan hmuh khawhmi a si. I kan Pathian hi kan sining chungah aa hrawm i kan sining a kan tuar inpitu, a kan tlenhtu a sinak zong kha hi nih hin fiang tein a langhter. Hebru cakuat chung kan hmuhmi cu Jesuh Khrih cu profet ngan a si i intuarnak a fak bik kha a in caah hin kan intuarnak fak bik kan inmi vialte zong hi a kan hngalhpiak khawh. Cu chung zong in cun ruahnak a kan cheuh i thazaang a kan pek i a kan hruai i a kan tlenh khotu a si ti zong kha Hebru nih a chim. I cucu a tawinak in mifim pathum hna nih an pekmi frankincense zihmui raithawinak i an hmanmi zihmui zong nih a langhtermi hmelchunhnak zong a si ti kha tuzing caan te ah hin vun chim ta vun chim vun langhter ka duhmi si. Cucaah cun tuzing caan ah kan ngaihchiatnak, kan lungkuainak, zeitindah kan um lai, zeitindah kar kan hlan lai ti kan hngalh khawh lonak chungin khuaruahhar fimchimtu Pathian a si. Amah he kan tonṭi a si ahcun, amah kan chimh a si si ahcun, amah sin kan i ṭhumh a si si ahcun ruahnak a kan cheuh lai i fim a kan chimh lai i a kan hruai lai i a hmaanmi a dikmi chungah kar kan hlang kho lai ti kha hi thawngṭha nih thazaang a kan pekmi a si. Cun a palinak ah a kan chimhmi cu a ṭhawngmi Pathian zungzal hmunmi pa a ti. Mighty God, everlasting Father a ti. Kan chim cang bantukin hi nih a langhtermi cu hi vawlei nunnak i nawlngeitu uktu lawng hmanh si loin zungzal nunnak tiang nawlngeitu uktu pengtu Pathian taktak a sinak hmelchunhnak kha a langhter. Jesuh Khrih hi Pathian a sinak zong kha hi nih hin fiang tein a langhter chung ciami a si. Hi lio caan ah an pawngkam ram hna a bik in Egypt hna nih an rak ruahmi an rak ngeihmi cu an siangpahrang hna hi Pathian thlarau aa khumh chih i Pathian sinak tluk a ngeimi tluk in khin an rak ruah hna. Cu ruahnak te zong cu hi ka zawn te ah hin aa tel chih i khumh chihmi zong a si ko lai tiah ruah zong a si. Nichuahlei mifim pathum nih an pekmi laksawng lakah Mar zihmui cu ruak fimnak thutlonak ding caah an hmanmi a si i cucu zungzal hmelchunhnak ca zong a si an ti. Cu te he cun Isaiah nih a chimmi everlasting father timi zungzal a hmunmi sinak zong he aa pehtlai chihmi a si ti kha kan hmuh khawh. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak a tei i a tho ṭhan i zungzal nunnak a kan petu hmelchunhnak a sining vialte zong kha hi nih hin a kan chimh, a kan cawnpiakmi a si ti kha kan philh lo ding, kan ruah ding ah vun chim, vun langhter ta ka duhmi a si. I cu bantuk a ṭhawngmi Pathian, a liannganmi Pathian, zungzal hmunmi kan pa a si ko nain cu bantuk sining vialte kaltak in aa ṭhum i kan caah tlenhnak khamhnak a sernak zong kha hi Baibal ca kan relnak kan relmi vialte nih hin a kan chimh, a langhtermi a si ti kha tuzing caan ah kan zapi ruahṭi ding, thazaang lakṭi ding ah khan vun chim vun langhter ka duhmi a si. Hi panganak ah a chimmi cu daihnak bawi, Prince of Peace a ti. I Judah mi hna nih hin an i chawnhbiaknak ah an hmanmi cu shalom an ti. Cucu daihnak na cungah um ko seh tiah saduhthahnak he an i chawnhbiaknak an hman tawnmi a si. Jesuh Khrih a chuah lio zongah vanmi hna nih a dawtmi hna umnak vawlei ah daihnak um ko seh tiah hla in an sak i an rak hlawinak kha kan hmuh khawhmi a si. Christmas caan, Sweet December caan kan phak tikah Christmas daihnak na cung um ko seh, Christmas lawmhnak daihnak na cung um ko seh te kan i ti tawn nain caan tampi ah kan nunnak taktak ah hin daihnak kan ngei taktak maw? Cun kan pawngkam thil sining ah hin daihnak hi a um taktak maw ti hi ka ruat tawn ngaingaimi a si. A ruang cu kan nunnak ah hin harsatnak, thinphannak, a phunphun ṭemṭawnnak thil, lungretheihnak thil tampi kan ngei lengmang. Kan pawngkam thil sining ah hin buaibainak hnahnawhnak thil tampi a um. Nihin ni ah kokek harnak ruangah siseh, silole rai ruangah maw, asiloah minung nih kan tuahmi thil ṭhalo ruangah hin vawlei hi a buai peng ko i buainak hnahnawhnak in vawlei hi a khat peng ko kan pawngkam hi. Cucaah daihnak taktak hi khuazei in dah khoika ah dah um ti hi biahalnak ah kan ngeih a herh ngai rua ti hi ka ruatmi si. Khatlei kam in kan Bawipa Jesuh Khrih kong kan zoh tikah vawlei mit in ti ko selaw vawlei thil sining khel in kan zoh tikah hlasatu zong nih a sak bantukin khan a chuahka tein tlikzampi a si i ralzam dirhmun in a um i cun chungkhar cawmnak ding caah retheihnak harnak a phunphun zong a tuar i Pathian pennak rian a ṭuan tik zongah hnahnawhtu buaibai nak tampi a pah chih buin Pathian pennak rian a ṭuan i a donghnak ah a har bikmi vailam cung thihnak tiang a fak bikmi intuarnak he a thi ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih a tuanbia a sining a nunnak kan zoh tikah kan hmuh khawhmi si. Vawlei mit in vawlei ruahnak in kan cuanh si ahcun a tonmi thil le thil sining vialte hi a har ngaingaimi thil sining lawngte an si. Sihmanhsehlaw cu thil vialte cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a ton, zeitindah a lonh khawh ti kha biapi ngaingaimi a si. Isaiah nih ingtu sel tiah a ṭialmi ah kan hmuhmi cu a fak bikmi intuarnak, tukvelhnak hna kha a ing a tuar ko na tein cu vialte cu zei bia kaa khat hmanh chimrel lo tein awn au lo tein cu vialte. vialte cu a in a tuar khawh a tuar hna ee a ti. A fak bikmi vailam cung thihnak a in a tuar lio zong khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih daihnak he a hremtu hna caah thlacam piaknak he a nunnak kha a dihter. Cu daihnak he cun a lonh khawh, a tei khawh ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih a nunnak ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah vawlei thil sining in kan zoh si ahcun kan pawngkam thil sining, kan nunnak thil sining vialte na hin buaibainak, hnahnawhnak, harsatnak lawng te he a khat ko lai. Cucu zeitin in dah kanmah nih kan ton i zeitin dah kan lonh ti tu kha biapi deuh ngaingaimi a si ti kha tuzing caan ah kan zapi te thazaang lak ṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. Jesuh nih Johan thawngṭha 14 27 a chimmi cu daihnak kaan chiahtak hna, keimah daihnak cu kaan pek hna, vawlei nih aan pek hna bantukin kaan pe hna lo tiah a ti. Cucu daihnak bawi a sinak hmelchunhnak a si i cun 16 33 ah a chimmi cu vawlei nih hin harnak an pek ko hna lai a ti. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Daihnak bawi, daihnak siangpahrang nih daihnak dawtnak in a tei cangmi vawlei a si ti kha kan philh lo dingah kan ruah ṭhan dingah thazaang kan lak dingah tuzing caan ah sawm kan duhmi hna a si. Cu daihnak bawi he cun hawikomhnak kan ngeih i cu daihnak bawi he cun pehtlaihnak kan ngeih si si ahcun kan nunnak ah hin a har tukmi thil tampi um ko lai, kan ṭihphanmi thil tampi um ko lai, sihmanhsehlaw cu vialte cu daihnak le dawtnak in kan tei khawh hrimhrim ko lai ti kha tuzing caan ah thazaang lak ṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. A donghnak bik ah tukum Christmas hi rawl dumṭinak ti bantuk, puai tuahnak ti bantuk in kan hmang lai lo tiah HCMF hruainak in zapi thawngthanhmi a si. Cun kan khua zatlang hna zongah hin Christmas thlam lennak ṭamhmoihnak a phunphun hna zong kan tuah lai lo tiah kan ti. Kan ngaihchiatnak le kan lungkuainak, kan temh-itnak hna nih a kan nenh tuk caah hin a si ṭheo lai ti hi keimah pumpak in ka ruat. I sinatein Pathian nih a tuahmi thil cu minung nih kham khawh a si lo i cun Christmas zong cu kan ulh khawhmi, tuah lo ngaingai in kan um khawh lomi zong a si fawn. I cucaah ka ruah ṭhanmi cu lenglang in kan tuahmi kan puai hna le kan sunlawihnak hna le kan ṭamhmoihnak hna kan kaltak lio caan ah hin chunglei in Christmas nih a tinhmi a muru taktak, a sullam taktak he kan nun hman ding tu hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si ko lai ti hi ka ruahmi a si. Nihin hlasatu zong nih a chimmi, a sakmi chunglei in kan thinlung chung tu taktak ah hin hi a rami siangpahrang hi kan uktu bawi siter u silaw, fim a kan chimtu siter u silaw, kan nunnak a kan tharchuahtu, a kan khamhtu ah cohlang u silaw, daihnak a kan petu bawi siangpahrang siter u si ti kha tuzing caan te ah hin kan zapi thazaang lak ṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fim chimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Kan Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei.